Eyo bana ba Nzambi ne disanka bua kupetana kabidi, tudifila ne misuka yetu ne muoyo umue patudi badisangishe miaba yonso itu tukalana bua kutendela Nzambi. Eyo bana ba Nzambi, ngasa ne ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikala nenu miaba yonso nuikalangana mu dina dia Yesu Kristo Mukalenge wetu, amen. Dianyi ndi Muambi Kapumbu Mutamba, muambi wa mishonyi idi babikila ne Presbyterienne, ekipunga bua tuetu kutendela muakulu wa Tshiluba bua kukuatshisha bana betu bonso badi batangalaka mu matengu a maloba anayi, nansha badi bumvua miakulu ya Tshingelesha anyi ya Mfalansa anyi tshia Tshialama. Kadi nangananga kumvua mianda mimpe ya Nzambi mu muakulu wenu kudi kutamba buimpe. Bamana kuamba nunku, netutambe kunusengelela bua nuibanye kukuabo badi kabayi banji kumanya, bamanye bua ne kutendelela kua muakulu wetu kudiku. Nangananga bua tshikondo etshi, malu manene atudi nawu adi anu bua ditunga dietu dia Congo. Bua kushiya mukelenge wetu Felix Tshisekedi munda mua tshianza tshia Nzambi, bualu bua baluishi badi bamueneka ne badiku bakumbana. Kushiya masalayi etu munda mua tshianza tshia Nzambi, bualu bua bobu bakudisuika bua kulama bantu ne bintu biabu kabidi. Nangananga kabasumbibu ku bidia ne tshiteku bu mutudi tumvua nansha mukalenge munene wa masalayi wela lubila bua ne, ba bungi bakusumbibua anyi bibangane ne bintu bia ditunga, bintu bitumina masalayi bua bikale ne bukole bua kuluangana, bobo babiangata bu bintu biabu babiela mu bibombi. Bantu bu nanku bidi bikengela babele muonji mu nshingu baba mu musulu wa mayi munene mule. Ka meme udi wamba muambi wa Nzambi, mukanda wa Nzambi udi wamba nanku. Nunku netutambe kusengelela Mukalenge wetu Felix ikale ne disu dikole ku bualu abu. Kakuena bualu bubi ku mesu kua Nzambi pawanyoka bantu badi benza bualu bubi bualu bua Nzambi wakumana kukusungula. Ndi ngupesha Mukalenge Felix tshilejilu, tangila Mukalenge Davidi. Bulelela tumanye ne kakuibaka tempelo bua tshinyi? Bualu bua Nzambi wakamutuma bua yeye alongolola bena Isalele abateka mu njila. Nunku pakadi bantu benza mibi, bakadi nabo bua kunyoka. Nunku ba bungi bakapita ku muele wa mvita wa Davidi. Nzambi wakatamba kumutanda wamba ne, L'homme selon mon cœur, muntu udi mutshima wanyi musue. Ke bualu kayi ndi kusengelela bua nuikale ne disu dikole, tutu kulombela Nzambi. Bamana kuamba nunku kumpala kua kubala Diyi dia Nzambi ne tulombayi Nzambi, tulombayi. Tatu Nzambi Mukalenge wetu, tudi kumpala kuebe diba edi bua tuakamana kupunga bua kutendelela mu muakulu wetu wa Tshiluba mu tshikondo ebu nunku. Tudi tukulomba bua ne nyuma webe atulombola, nyuma webe atuyishe, akuate mitshima ya bantu bebe, bakudimuna ngenzelu wabu wa malu pumvuabu diyi. Patuabala tapaja mesu etu tubala popamue ne bantu bebe mu dina dia Kristo Mukalenge wetu, amen. Bana betu, netubale mukanda wa Nzambi mu mukanda wa Matayo chapitre dikumi mvese itanu ne kudi isambombo. Pashishe tutufika tuye ku mvese dikumi ne isambombo too ne ku dikumi ne muanda mutekete. Mu dina dia Kristo tudi tubala nunku. Yesu wakamuangalasha bantu aba dikumi ne babidi, wakalayangana nabo ne, Kanuyi mu nshila wa ku bisamba bia bende, kanubuedi mu musoko wa Bena Samalia, kadi nuye kudi mikoko idi mijimine ya nzubu wa Isalele. Panutshidi nuya, nubambile ne, Bukelenge bua mu diulu budi pepi. Tuye mu mvese 16. Monayi, ndi nnutuma bu mikoko idi munkatshi mua nkashama. Nuikale ne budimu bu bua nyoka ne bu nyunyu ya nkutshi idi kayiyi iluishangana. Nudimukile bantu, bualu bua bobo nebanufile kudi balumbuluishi babo. Nudimukile bantu. Edi ndi dia Yehowa. Amen. En français, Évangile selon Matthieu, chapitre 10, verset 5. Tels sont les 12 que Jésus envoya après leur avoir donné les instructions suivantes. N'allez pas vers le païen et n'entrez pas dans les villes de Samarie, des Samaritains. Allez plutôt vers le brebis perdu de la maison d'Israël. Allez prêcher et dites, le royaume des cieux est proche. C'est la parole du Seigneur. Nous allons dans le verset 16. Voici, je vous envoie comme des brebis au milieu des loups. Soyez donc prudents comme le serpent et simples comme les colombes. Mettez-vous en garde contre les hommes, car ils vous livreront aux tribunaux et ils vous battront de verges dans leurs synagogues. C'est la parole du Seigneur. Amen. Bana ba Nzambi bamana kubala mukanda wa Nzambi ne tuanji kumvua musambu. Tudi mu tshikondo tshikole tshidi mukalenge wa ditunga muamba ne, ni mbua ditunga dietu mene batushipa bonso. Wabikila bena Kongo bua tuikale mu bobumue, bambi ne bantu bonso. Nunku tuteleja musambu udi bana betu ba mishonyi tutu tukabawelele bikondo bikuabu, kadi butudi nabu mbua kuela anu bua kutukoka pabuipi bua mushindu wa kuakidila Diyi dia Nzambi. Nzambi mutunanga mutupa bubanji mu matunga onso a Afrika. Milombu yetu idi anu bua ne Nzambi alama ditunga dia Congo, alama bana ba Congo, alama mukalenga wetu ne minyampala ne basumudibu betu bonso. Bena Kongo nudi fika bu bana ba muntu umue, bua nunku muluishi kamanyi mua kutubuelela. Nunku patudi badi ditunga didi ditapuluka, kadiena manyi mua kuimana kumpala kua baluishi. Tubalayi luse lua Nzambi. Tudi ne budishikaminyi buetu mu ditunga dia bangambo buetu, tudi ne budishikaminyi. Kadi bena tshimbambila badi bikala batutatshisha bikole. Ke mvita minene idi nayi Tshisekedi Felix mukalenge wetu. Tudi basue ditalala. Butuku ne munya udi udila ne ndisana mukalenge pikala ditunga dianyi dionso ne ditalala. Bana ba Kongo tumvuanganayi, tuikale bantu bamue, kakuyi kutapulula kua bisamba. Bituikale tudi bananga mukalenge wetu Felix, bualu Felix musue tuikale mu bobumue. Nunku bonso buetu butudi nabu bua kuikala mu bobumue, kakuyi kutapulula kua tshisamba, eu ngua kampanda, eu ngua kansangu, anyi eu ngua ekeleziya kampanda, eu ngua ekeleziya kansangu. Miaba yonso inudi nabu bakutua binu, baluishi mbapite. Tuleja mpala muimpe wa Kongo ku bisamba bikuabu, tuetu badi bikala nku ba bende. Eyo bana ba Nzambi, tuakumvua musambu muimpe mutuimbila, musambu udi utubikila utusonsola bua ne tuikale mu bobu. Nzambi wakutupa bubanji mu ditunga dietu. Pakadi Nzambi ufuka diulu ne buloba, tuetu katuakadiku, kadi wakupa bantu bonso matunga abu, kulukupa biabu bana ba muena Kongo diabu ditunga, kadi buitshi ne mabele kuula mutente bu muakambile bana ba Isalele. Nku bua tuetu kupiana bubanji ebu ne kusanka mu bubanji ebu buetu, bidi bikala tuikala mu bobumue. Tulekela kuiba bintu bua tuetu tusankishe mafu etu, tushiye bakuabu bakenga. Ki mvita minene ya Felix Tshisekedi wa Mulumba. Katuena ne bundu bua kuakula malu a misangu yonso, bua patudi tumona muntu wenza bualu buimpe butudi nabu mbua kubuakula butuku ne munya. Bualu malu mimpe tudi tuakula, bantu badi benza malu mabi badi baenza butuku ne munya diba dionso. Kadi tuetu bana ba Nzambi, butudi nabu mbua kuakula padi muanenu wenza malu mimpe, butudi nabu mbua kuleja munya wandi kudi bakuabu. Dina dia Yehowa ditumbishibue. Bana ba Nzambi, tuetu bamane kubala mu mukanda wa Matayo mu nshapita wandi wa dikumi mvesi itanu to ne kudi isambombo, tuetu kutufika ku 16 ne kudi 18, bualu buetu bunene butudi nabu tudi tuakula pa bualu bua mishonyi idi kayi idi ikengela kuikala ne dikima. Une mission qui demande du courage. Mishonyi idi ikengela kuikala ne dikima. Idi ikengela kuikala ne dikima mbualu bua munda mua mishonyi mudi malu a bungi. Mission idi bena français babikila ne mission. Mishonyi mene ntshinyi? Mishonyi mudimu mupesha muntu kampanda bua kuenza ne kuukokesha ne kuukumbaja. Nunku di mishonyi mishilashilangana bana betu. Kumpala kua malu onso, tudi tuanji kubanga mene ne mishonyi ya Yesu Kilisto. Kumpala kua tuetu kuya mu mishonyi idi upesha bayidi bandi. Mu dipungila dipiadipia, diyi mishonyi didi dituleja mudimu mupesha muntu. Tubangile ne Yesu Kilisto mene Muana wa Nzambi. Ku dinanga dia Tatu Nzambi, wakatuma Muanandi pa buloba mu mudi mukanda wa Yona 3 mvese 16 wamba ne, bualu bua Nzambi wakatamba kusua pa buloba, wakabapa Muanandi umuepele, bua yonso wamuitabuja kafu biandi kale ne muoyo wa tshiendelele. Nanku diyi, verbe mene. Yesu kena wakula bua bunzambi buandi budi bena français babikila incarnation kudi, kadi udi udileja bu mutumibue mu mudimu. Yandi idi ikalangana mu bualu bua kuitabuja bua ne nyayi bianyi mfuila ba pa buloba. Ke tshiakadi mission ya Yesu. Mission dans l'Ancien Testament, il s'agit du caractère missionnaire de la personne de Christ. Par amour, le Père envoie dans le monde son Fils unique dans une mission, comme on nous dit en Jean 3,16. Toutefois, le Verbe ne quitte pas l'éternité, il continue toujours à être avec son Père. Jésus ne parle pas de son incarnation, mais de sa mission. Cette mission est l'objet de la foi chrétienne. Cette mission a pour but sauver l'humanité. Mishonyi ya Yesu idi anu bua kusungila ba pa buloba. Bualu bua Tatu wakatamba kusua ba pa buloba, wakabatumina Muan'andi umuepele wa muitabuja kafu biandi, ikala ne muoyo wa tshiendelele. Mishonyi yakadi mbua alua kusungila ba pa buloba mu muoyo wakadibu bajimije ne Nzambi ku luopu mukuna mule, musulu munene, kadi biakadi bikengela kuela tshilamba, tshilamba tshiakadi Yesu Kilisto Muana wa Nzambi. Abu to kudi bualu bua mushindu wa mishonyi ya Yesu, kadi kudi mishonyi idi Nzambi upa bantu bandi mu mishindu mishilashilangane. Kadi Nzambi utshidi upesha bantu mishonyi pa buloba munkatshi mua bakuabo bua bakuatshishe bakuabo, basungile bakuabo mu mishindu mishilashilangane. Bua bualu ebu, mishonyi ya ku bakuabo mu bupika nansha bua mu bumuntu butudi tumona. Nunku tudi ne mishonyi ya bungi, bu mudi mishonyi idi Nzambi umona bua ne, muaba kampanda bantu kabena basombe bimpe, udi utuma nansha muntu bua kuambuluisha bakuabu mushindu nansha wa kuibaka ditunga diabu. Tuakamana kuakula bualu ebu tshikondo tshikuabu panakakula bualu bua Nefemiyi. Mona mushindu udi Nzambi upesha Nefemiyi mishonyi ya yeye kuya mu buloba buabu bua kumona mua kuibaka buaske bualu bua lumbu luakadi lupuke. Ayi mishonyi pa buayi. Mishonyi mene eyi kabidi nyoyi ya Nefemiyi ayi tudi mua kufuanyikija ne Tshisekedi Felix. Mu mushindu wa mishonyi ya kufila ditalala, tuakumona bantu bakuabo tutufila anu bantu batudi bamanye. Ema tshiena ntamba kufila bilejelu nananga bia batoke bakuabo, nananga tufila anu bidi bantu bamanye kuetu. Nzambi upa muntu mishonyi bua kufila ditalala, kakuena muntu udi kayi mumanye Nelson Mandela. Pakadi uluangana mvita, bantu bakelangana meji bua ne neipate batoke bapingane, kadi wakadi wamba bua ne bantu bonso bikale mu mushindu umue, kakuyi munene, kakuyi mubanji, kakuyi mupele. Nyoyi mvita idi Felix Tshisekedi uluangana bua ditunga dia Congo. Tshikondo tshidi Nelson Mandela wangata bukalenge, wakamba ne, pingajayi miele yenu mu lupapu, binuikala nudi banso, tuikale bonso mu bobumue bua kukeba ditalala. Ayi idi mishindu ya mishonyi. Tuakakula tshikondo tshikuabu tuamba bualu bua mishonyi mene bua muambi wa Nzambi mukuabu utudi bamanye bimpe kabidi uvua babikila Nelson, eh, Martin Luther King wa ku Amerika eku bakengesha bafike mufike kayi ne muaba nansha mu bisa kayi mua kubuela popamue ne batoke. Wakamona ne bua ne abi kabiena mua kukumbana. Nzambi wakafuka bantu bonso bikala muomumue, bikale ne bukole bumue. Nunku muambi wa Nzambi wakadi wa Batiste nakakula bualu ebu musangu mukuabu, wakalangana mvita ya ditabuja mbua se bantu bonso bikale mu buobumue. Martin Luther udi babikila mu mu mfalansa ne discrimination raciale. Nansha kuetu kwaku tutumona mu miaba mikuabo ba bungi basue kuamba ne ntshisamba kampanda tshisue koku kuamba ne tshiotshi ke tshidi ku mutu kua bikuabu. Nunku bua bualu bunanka buena bukumbana, ki mudimu munene udi nawu badepite ne bua kuluangana mvita bua ne kakuena muaba udi tshisamba tshikuabu mua kuamba ne tshiotshi tshidi ku mutu kua tshikuabu. Bualu bua Nzambi wakufuka bantu bonso bikale muomumue. Mvita minene ya Mukalenge Felix Tshisekedi. Une mission qui demande du courage. Mishonyi idi ikala idi ikengela kuikala ne dikima. Tout comme Jésus, ses envoyés connaîtront l'opposition. Yesu padi ubala padi wambila bayidi mpindieu so batuma mu mudimu mu mudimu wonso mudi muikala lutatu. Nunku udi mumanye bua padi bayapu mu mudimu nebasangana bena lukuna, nebasangana batontolodi babindile, nansha bobu benze malu mimpe kabena mua kuitabuja. Umvua udi ubambila mu muaba udi wamba ne, Monayi ndi nutuma bu mikoko idi munkatshi mua nkashama, nuikale ne budimu bu nyoka ya ntoka ne bu nyunyu ya nkutshi idi misuangane, bualu bua nenusangane bena lukuna munkatshi muenu panuaya mene panuasu kuenza midimu yonso mimpe, bantu kabena mua kunuitabuja. Bualu bua panuafika munkatshi mua bantu bivi, panudi nufila bua bulongolodi buikala ku bantu abu kabena buitabuja, nebamone bua wakubumbusha tshianza pa bidia se malu atu tumana kukonga katataka. Lelu nutumone ba bungi bala baluata mpala wa Tshisekedi ne drapeau benda mbendele benda bakupa tuetu anu bena Tshisekedi. Bidimu bungi kansangu bantu abu kabakulonda tshiakadi lumonu vision wa Tshisekedi, kadi kakuena bualu. Katuena mua kubenga muntu, muntu yonso udi mua kukudimuka nansha mu mupolo wa diba kushala kasusa ka diba kamue, kadi kukudimuka kuabu kuikala kulelela. Nunku patudi tuamba bualu ebu mbua ne tangilayi Nzambi wakupesha Felix Antoine Tshisekedi mission wakumupesha mishonyi. Meme tshiena musue kuikala kuya kule kule nunku. Nzambi wakupesha bayidi bandi mishonyi ne yayi, kadi nuyaya munkatshi mua nkashama idi ne lonji, bualu bua nuenu yaya ne bulelela. Bantu kabena basue bulelela, bantu kabakasua bulelela, bakasua midima. Anyi diyi dia Yesu, midima ne munya kabiena bisomba muaba umue. Ke bualu kayi padi Felix usua kuenza bualu buimpe nunku, ne umona ne bantu badi bamuluisha, bualu bua munya ne midima kabiena mua kusomba muaba umue. Kadi munya wakatamba midima bukole. Nunku malu a munya mishonyi idi Yesu upesha bayidi bandi bambe ne yayi panuaya, bualu bunudi nabu bua kuyisha budi bua ne bukalenge bua Nzambi budi pabuipi. Bukalenge bua Nzambi si mbua mu diulu muamu, kadi budi buikala anana pa buloba. Bukalenge budi munkatshi muenu. Yesu padi udibulula kudi bantu udi wamba ne bukalenge budi munkatshi muenu. Nunku tangila mushindu ne Nzambi mu matunga ne matunga Nzambi upesha bantu bukalenge. Nzambi udi udileja mu bantu bakuabu benze malu mimpe mbuana bantu bamona mushindu udi Nzambi mutusu. Nzambi wakupatula lutonga munkatshi mua bana ba Kongo nunku bantu mena bamone midimu idi wenza, kadi anu bualu bua bubi ne lukinu ludi munda muabu kabena mua kuitabuja. Nunku bua bualu ebu panakadi ngumvua ndi mua kuamba diyi edi lualu kutudi bua tshinyi se mbua ne mission idi Nzambi mupesha Felix Tshisekedi bantu ne bamba bua tshinyi muambi udi anu wamba ndi ngamba nunku bualu bua ki malu adi akengela kuyisha diba edi katuena tuyisha malu a mu diulu mutudi katuyi banji kuyi Yesu udi utuambila ne anu wakufuma muomu ki udi manye malu a mudi tatu nunku tuakula malu kumbajayi malu a pa buloba nunku teleja mishonyi mushindu udi muana wa muntu undi ngamba ne Felix Antoine Tshisekedi udi wamba nunku bualu ndi ngamba nunku mbualu bua Nzambi mukuakula kuandi ki bualu kayi nakuitabuja bua kulonda mu nyima kumukuatshisha mu mudimu udi wenza diba didi wamba wakuila wakula bena Kongo tshidi babikila discours diandi nakufuanyikija mishonyi idi inayi mitumibue kudi Nzambi nakuamba ne mbimpe ngambila bana ba muena Kongo mu muakulu wetu. Tshikondo tshikuabu nakumumvua udi wakula nunku, chers frères et sœurs, bana betu ba bakaji ne bana betu ba balume, je rêve d'un Congo meilleur. Meme ndi ntekemena Congo muimpe où tous les enfants, filles et garçons ont droit à l'éducation. Kongo undi ntekemena mbua ne bana ba bakaji ne bana ba balume bamone mushindu wa kuyila tulasa. Ki Kongo udi Felix Antoine Tshisekedi utekemena. Kongo udi muikale bana bonso bapeta ne bantu bonso bapeta londopu lua muomumue sante. Kongo udi où aucun ne dort dans la rue ou mourir de faim. Kongo udi bana ba muena Kongo bonso. kabayi balala mu njila anyi bikale bafua ne nzala. Kongo udi Tshisekedi Felix utekemena. Mishonyi idi udiumvua bua ne Nzambi wakumupesha. Un Congo où toute personne orphelin, veuve, vulnerable ou vivant avec handicap. Kongo udi muntu yonso muana wa nshiya anyi mukaji wa mu lufuila anyi aba badi kabayi ne mushindu wa kuenda ne kuenza mudimu bena bilema mene bikala balombodibue kudi mikenji ya ditunga tout enfant ou orphelin veuve est accompagné par les institutions de l'État. Hanakumvua wamba malu bu nunku akatuisha mutshima wanyi. Udi ulua kuamba ne je rêve un Congo débarrassé de la haine et du tribalisme. Tshiena musue meme Congo udi muikale wa lukinu ne kutapulula kua bisamba. Tudi tumona mu misoko yetu mikuabo, ku Kasai, miaba yonso, mu miaba kayi yonso, Kinshasa, miaba yonso, bantu bakuabo batshidi ne meji a kutapulula kua bisamba, bamba ne tshisamba ke tshidi ku mutu etshi tshikuabo. Malu a mu tshikondo tshia Tshisekedi wa Mulumba, malu a adi ne bua kujika, malu onso adi ne tshikondo tshiawu. Patudi tuamba tuetu nuelele lubila bua ne nuenu badi ne meji bu nanku nualekela avant que le pire n'arrive. Mukelenge Félix udi wamba ne un Congo où nos femmes ne sont plus violées. Congo udi bakaji betu kabayi bangatshibua ku bukole anyi bakengeshibua patupu. Un Congo où il n'y a plus de guerre. Congo udi kayi muikala ne mvita. Eyi mishonyi yandi idi Nzambi mumupeshe idi wamba ne umona mu tshikena kumona, kadi bikengela ikala ne bantu badi mua kumufila mu mudimu eu. Congo il n'y a pas une province contre une autre province. Congo udi kayi ne musoko udi kukokangana ne musoko mukuabu, province ne province mukuabu. Je rêve un Congo où il n'y a pas ceux de là-bas et ceux d'ici. Meme ndi ntekemena Congo udi kayi na abamba eku abamba kwaka. Je rêve un Congo où il n'y a pas ceux d'une église contre une autre église. Au meya mukelenge Felix wamba ne meme lumonu luanyi mishonyi yanyi ndi mona bua kuikulombola Congo udi kayi na abamba Apollo abamba Apollo nansha. Je rêve un Congo où il n'y a pas un camp politique contre un autre camp politique. Bena tshididi kabiyi kubwana nutandangane nushipangane ne manga patupu. Tudi mu mputa tutumona bisumbu bia bididi bidiku badi anu bakula baleja bantu nusungula meme ne ngenze bualu kampanda bualu abu bikala udi ne mushindu wa kubuenza uleja bantu kadi kabiyi bia kuyi kubuela majimbu akushipa bana benu patupu kuambula mashi a bantu bualu bua mashi a muntu anele lubila nansha dituku dia ku nshikidilu bandi ngambila abu nuenu baya kukeba manga sudiayepo didi dikutangila Even Congo où il n'y a qu'un seul camp camp des Congolais unis et fiers de notre riche diversité. Meme ndi ntekemena mu Congo wa mu bobumue bikala mu bobumue ne kudisua bua ngikadilu wa nsombelu wetu mulenga mutudi tuikalangana. Un Congo de changement de mentalité ndi ntekemena Congo wa dishintulula dia meji makulukulu ku meji mapiamapia, meji makulukulu a buivi a kunyanga a kupenda bua kulua ne meji a bobumue a tuetu kulongolola ne kuibaka a meji a Felix Tshisekedi wa Mulumba. Nous avons le devoir de porter un grand rêve pour donner de la grandeur à notre pays. Tudi ne mudimu wa kuikala ne tshilota tshinene tshia kupesha ditunga dietu lumu lunene munkatshi mua bukua bisamba. De bâtir un Congo debout, un Congo de travailleurs responsables et de gardiens de nos lois. Bua tuetu kumona mua kuibaka Congo wa benji ba mudimu, Congo udi bantu balama mikenji, Congo udi bantu batekemena ne. Kunemeka kua mikenji ki Kongo udi Tshisekedi Felix utekemena bua ne bena Kongo bikala nanku. Nunku mukongo wa nanku kamuena mukengela nusungula muntu udi muikale ne meji a kuiba nansha biakadi wenzabi kayi unuambile nua kubipeta kuepi. Muntu au numusungula udi ulua mpindieu ukadi bu mukalenge wenu upanga bua ne yeye udi muena mudimu. Yesu udi wamba ne je suis venu pour servir, nakalua bua meme kuikala muena mudimu. C'est le Congo que je veux pour nous tous. Ki Congo undi ntekemena bua tuetu bonso. Que Dieu bénisse la République démocratique du Congo. Nzambi abenesha ditunga dia Congo wa budikadidi. Que Dieu bénisse la République démocratique du Congo. Nzambi abenesha ditunga dia Congo wa budikadidi. Ndi nutuma munkatshi mua nkashama idi ndilonji nunku bua mishoni idi Nzambi mupeshe Felix bantu ba bungi ne bikane lukuna bualu bua wakubumbusha bianza pa bidia. Kadi butudi nabu mua kulombela bantu abu bena lukuna badi nandi lukuna badi netu lukuna bua bakudimuna ngikadilu wa dielangana diabu dia meji bamone ne butudi nabu bua tuetu kuya ne ditunga dietu kumpala bua tuende bietu ntungu mu bakua bisamba. Diye dinukuatshishe dinukokeshe mu dina dia Kristo Mukalenge wetu, amen. Tulomba Nzambi, tuasakidila Tatu Mukalenge wetu bualu bua udi Nzambi muimpe. Nzambi udi kayi ne kansungansunga, Nzambi wa kutusunguila lutonga, kututumina Mukalenge muine utu tulombele Nzambi butuku ne munyi. Tatu wetu, bana ba midima ki mbanji kumona buimpe buende. Nunku Tatu wetu tumulombe bua ne yeye kikadi ne mutshima wa kudisu, ikale mutshima wa kudipuekesha mu mudimu wa kumupesha bua amone mua kulonda ditunga dia Kongo. Tudile Tatu, tulombele bakaji ba mu lufu ne bana ba nshini, bantu banunu, tulombele masalayi etu adi kuaka aluangana mvita bua kulama bantu ne bintu biabu ne ditunga dietu kadiyi mu bianza bia bena lukuna. Tuasakidile Tatu, bantu bonso tulombele badi batuanke mu nzubu ya mpitadi, bantu banunu. Itabuja dilomba dietu ne dibenesha dietu. Katataka kudi yeye udi mumanye mua kunulama bua nuenu kanulenduki, bua kuimana kumpala kua butumbi buandi ndisanka dinene kanuyi tshilema. Kudi Nzambi umuepele umuepele Musungidi wetu, bua Yesu Kristo Mukalenge wetu, kuikala butumbi ne buneme ne bukokeshi ne bukole kumpala kua bikondo bionso ne tshiendelele katataka. Amen. Yehowa anulame anusankishe. Yehowa anulame. Tshiena ne kua kunyemena panakupidia wewe, Yehowa dibue dianyi, Yehowa mabuanyi, Nzambi Nzambi kule to, oh Nzambi, Nzambi kuntekedi to. Bualu bua Tshisekedi udi dijinga ne ba Shadraka, Meshaka na Abednego mina kukuatshila ba mu nzubu webe. Uiuleto Nzambi kundekedi to.